ana sei kit tau hitin. Tunia kahin sei ding thusim hi 2020 a Coin kitipa ama thilto gimnei khat kahin sei ding ahi. Aman ato hi highway, gari lampi highway minthang khat mun ahi. Thilsoh jat jat ho hi ana he jiuvin, jan khang a thi ho hin adihset in, hiche lai lampi chu ajot pa teng ule, amasanga hi thil khat ganhing ham, mihem ham atat kha bangin ahung um jiuvin. Amahon jong ipi ham tin agari chu akham jiuvin, agavet jiu le imacha ana um kit jipon. Hiche bouseh chu hilouvin thilto jat jat ho hi ana to jiuvin, ana kisei gimnei lheh jingin. Tua hi Coin aman ato pen chu athusim ana sei peipei u hitin. Coin jong hi natong ji ahin, sum le pai kilo thu ahi jeh chun, ama jong hin hiti chun angai bangin hiche ni chun na atong in, ama jong nikhat hi nilhah langa hin hiche ni chu customer ahou jeh uva chun anatoh chu keitah in ana ngauvin, jan pung 11 lang ahitai. Hichea hi aman jong in lang jot ding atin, hiche anatohna kona chun ahung kipan doh in, hiche laiya lampi gimnei kiseina hi Tuen Mun kiti ahin, Hong Kong sunga um ahin, hiche lai lampi a kona chun bus in ana tou in, hiche laitah hi bus adana um ho hi ana um jin, hiche bus a chun ama hi hung tou ding, in lang jon ding ahin, hiche bang chun anga jing lai ahin bus khat hi ahung in, ama jong bus adan chunglang pen a chun akaldoh le in, ijeh inem itile achung langa hi a view jong anom in, chule lampi jong a view ho anop toh, achung lang jong chu hui chu lhaving veng jing ahi. Aman jong chung langa chu direct in achung langa akaltou in, hiche chun atou tai. Achung langa akaldoh a, atou masanga jong chu achung langa agaphah a chun mi dimset hi ana tou dimset jing uvin. Ama jong thipbeh in touna khat a chun atou in, hiti chun bus jong chu in lang jon ding ahung kipatdoh tauve. Hitia ahung jing lai uva hin jan geitah ana hi toh lhon a chun mi ho chu bus stop a jong chun ahung kal papa jing uvin. Bus jong chu dimthim jing ahitai. Lamto jong hi ana um tho dan ahin, hiche banga chun bus a dimset a ahung kipuh pum uva chun ahung lhei lhei uvin ahile, lamto lai khat a hin bus chu kalbut louvin ahung um in, bus jong chu atha umlou bangin hiti chun kagih jeh u tam, amaho agih jeh u tam, ipi ti tam kihe talou. A bus chu akalbut mong mong tapon, ahung kisat dot dot jing. Hitia akisa jou chomkhat jou a chun agari chu khatvei thi in ahung mo thi jing tan. Bus sunga tou ho chu alungdong lheh jing uvin, ipi ti hitam tin lungdong tah a hitia aum lai uva chun bus neipa hin driver pa hi akum in, bus ho chu ave lele in ahile, a seat na khatcha chu amu dih pon. Chomkhat jouvin agari chu a start kit in ahile, a bus jong chu angai banga chun a start mong mong kit tapon. Chujouvin driver pa hi ahung pengin hiti hin asei. Bus abana hung dipa kinga tauvin. Bus hi se ahitai. Hitia hiche laiya hi bus hi um den ding ahitai tin ahin seitan. Coin jong chun Ama jong chu chomkhat pi chu hiti chun atou den in, anoi langa tou ho chu passenger ho chu akum lah lah jeng uvin abana bus chu angah tauvin. Koima chun achung langa tou khompi ho chu aven, koimacha la kihou lou, amaho khat ho la hap lou, kum ding jong ngaito lou ahi. Koima jong hitia chu aum lai a chun, anoi langa ho sese passenger ho kum phat a hi ama jong hi nopmo asah in, aga kum suh in ahile, hichea aga kum suh jou jou a hi, aman jong abana pa ngah khat ho lah a chun aga jao in, abana ahung kipa bus chu aga ngah in, adin jing lai a hi, avet le le jing lai a hi, a bus achung langa atoupi ho chun, ache langa, achaina langa tehsepu khat chun Koen chu achena lam lam a hiti chun ana vesal jing tan. Hiche lai a tehsepu chu Koen in ana sei dan, kichat um dan dan chu, anui dan jong chu nui puma ivet ahi, ahinla ama nui puma ahin vet mel chu lungdon le tijat mo um jing e tin ana sei. Ama jong hitia tehsepun avet vet phat a hi ama jong tehsepu chu chomkhat ave in aga nuisat in, hiche jouvin bus ning kikah a chun atoi le le in ahile, tehsepu chun ahin vet talou ham tia hi agel ahi. Ahinla tehsepu chun achena lam lam a, akiheina lam lam a hiti chun ama chu mit phelou in ave jing in. Khat pan hitia atoi le le a, bus kom lang anai a che kit a, achung lang avet kit le tehsepu mama chun ahin ve kit in. Aman jong hitia chu avet jing kit ahitai. Akivetto jing hon lai a hin khat ho jouse jong chun achunga tou khompi jouse chu olcha chan alu ahin hei uvin, Koen lang chu ahin ve jing. Tehsepu banga chun hitia maisu nui kichat um tah in mel in ahin ve uvin. Koen jong chu alungdong lheh jeng in, atijat toh abon uva hitia ahin vet phat uva hi ama jong hi tija jing ahitai. Khat hon abon chang kei uva ahin vet phat a hi ama jong sei ding helou in hiti chun achom lang angan ahile, hitia khat hon ahin vet puma um jing lai uva chun bus abana pa hi ahung lhai tan, amaho kom ahin phah ahitai. Hiche jouvin amaho kom bus chu ahung lhun lhun a hi, pam langa umpi jouse chu bus ahung pa chun akaldoh uvin, akaldoh jou jou uva hi ama jong hi chulai bus chun akaldoh in, ahinla hichea achunga atou khompi ho jouse chu koimacha hi ahung kum pouvin, bus athah hung pa jong hi tou ding jong ago pouvin, hiti chun chulai bus a chun atou den uvin. Koen lang chu bus sunga atouna chan geiya chu hitia chu ahin vet jing, akiheina lang langa chu avet phei jeng u ahi. Ama jong hitia khat langa chu akaldoh jou a chun, mi jouse akaldoh jou a chun ahung kipandoh tauvin. Bus jong chun light a kho ahi. Anunga hung pen jong chun light, alight vah jong chun gari amaho atouna asipen chu akho, hoilou a kho ahin. Koen jong chun hitia light akho puma achung langa tou ho ave ho chu aven ahile, khat ho chun ave jing kei uvin, ama lang hi anga jing kei uvin. Hiti chun ama jong chun olcha cha hiche bus chu ahin peldoh uvin. Apeldoh chan uva chu aven ahile, hichea bus sunga tou ho chun, achunga tou khompi ho chun ama lang hi ahin ve mang jel uvin. Ama hi hiche jan chu hiti tabang thilto ho hi ana nei kha lou jeh a chu tija lheh jeng in. Hiche jou a hin hiti chun ahung hung in, akho jutna, akho kom aphah uva hin akum a, akum ding kona hin bus driver pa koma chun dong in, nahung pehna kei eihin ve ho chu namu am, tin driver pa chu adong in ahile, driver pa chun hiti hin Koen chu adonbut in, achung langa chu koimacha himhim kamu poi. tin ahin donbut in Cohen chu. Ale ama chun, mi kamu ngei ngei e, chilanga katoupi jong mi tamtah katoupi ahi e, tin asei. Tichun driver pa koma chun donbut in, mi tou ngel ngel ahi e, tin asei in ahile khat ho jong chun lungdong tah in hitin asei. Koimacha tou poi. Bus chunga chu koimacha, chunga chu koima himhim kamu pouve, tin ana sei. Hiche a aman, hiche ni a atu hi thusim a isei tho le kichat aumpon. Atah a tu dinga igel le vang chu tijat lungdon umtah hiding ahi e. Thusim kahin seina chan chu hitan tin, aban kit phat le thusim thah toh ana kimuto kit taute.